Kedamtang arni niphai 12 arni Guwahati rongsopi along kedo Khanapara havar Veterinary Ground along phurun hini apharman Assam Chief Minister ahoi Doctor Himanta Biswa Sarma, Governor Lakshman Prasad Acharya athengno along semi kedo. মই শ্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, ঈশ্বৰৰ নামত শপত লওঁ যে বিধিৰ দ্বাৰা স্থাপিত ভাৰতৰ সংবিধানৰ প্ৰতি মই প্ৰকৃত বিশ্বাস আৰু আনুগত্য পোষণ কৰিম। মই ভাৰতৰ সাৰ্বভৌমত্ব আৰু অখণ্ডতা অক্ষুণ্ণ ৰাখিম। মই অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে মোৰ কৰ্তব্য বিশ্বস্ততাৰে আৰু শুদ্ধ অন্তঃকৰণেৰে সম্পাদন কৰিম আৰু মই ভয় বা পক্ষপাত, অনুৰাগ বা বিদ্বেষ নোহোৱাকৈ সংবিধান আৰু আইন অনুসাৰে সকলো শ্ৰেণীৰ লোকৰ প্ৰতি ন্যায় আচৰণ কৰিম। মই শ্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ঈশ্বৰৰ নামত শপত লওঁ যে মই অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে মোৰ কৰ্তব্যৰ যথাযথ সম্পাদনৰ বাবে আৱশ্যক হোৱাৰ বাহিৰে মই এনে বিষয় যি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে মোৰ বিবেচনাৰ বাবে অনা হ'ব বা মোৰ জ্ঞাত হ'ব, তেনে বিষয় মই কোনো ব্যক্তি বা ব্যক্তিসকলৰ ওচৰত প্ৰত্যক্ষ বা পৰোক্ষভাৱে অৱগত বা প্ৰকাশ নকৰিম। Bangso apurun bangphli BJP asong pen MLA Rameswar Tili pen MLA Ajanta Neog, AGP asong pen MLA Atul Bora lapen BPF asong pen MLA Charan Boro, la bangphli atum sitame Minister anghoi apharman semi dengdun rinti. মই শ্ৰী অতুল বৰাই। Ang Musri Charan Boro Obong Gosaini mungao somaikira lananai bungodi, ang ain khan. শ্ৰীমতী অজন্তা নেওগ, ঈশ্বৰ নামত শপত লওঁ যে। Semi kedeng apor ahut India Prime Minister Narendra Modi alili sarpo aman pen kachetongdun along Union Minister Amit Shah, Rajnath Singh, Nitin Gadkari, Sarbananda Sonowal, Pabitra Margherita pen danglok BJP kachari bom kaprek kaprek a-state along pen Chief Minister pen Deputy Chief Minister lapen Central BJP President Nitin Nabin sitame semi kedeng amei along chetongdun rinti. Lapu Karbi Anglong pen kehaipon MLA anparta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun MLA Habe Teron, MLA Niso Terangpi pen danglok MLA Surjya Rongphar lapen EM Ritesh Enghi pen danglok EM Richard Tokbi atum an sitame bangso semi kedeng amei along chetongdun rinti. Pinpurmi, Assam State along BJP kejapon MDA sorkar non pen phurun kethom an chariponsi hat-trick thengpon lep tanglo. Assam along BJP kejapon MDA sorkar kangni pen kechengsi aphong ahut Sarbananda Sonowal ahin pensi Chief Minister anghoi ingniponsi ningkan pho kachun pamelo. Bangso aphi Himanta Biswa Sarma ahin pen phurun hini an CM anghoi pikhuji aphan arni niphai 12 arni an sitame seme dengponthu tanglo. News report, KATV News.